Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob hmov tshua sawv daws. Hnub no kuv yuav los piav me ntsis txog daim phiaj no pub rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau paub. Daim phiaj no yog daim phiaj 15 kav hli. Daim phiaj no yog ib daim phiaj uas lawv tau muab teeb thiab sau tseg rau hauv nruab ntaub nruab ntawv, qhia rau tej mab tej sua uas ntu zus los tsis paub hais tias ntev npaum li cas los lawm. Tiam sis hnub no kuv yuav muab coj los piav pub rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau paub tau kawm. Xws li tus zoo ib ntawm no yog nas hli. Nas hli peb yuav los saib nyob rau ntawm kem xiav xiav ntawm no. Xws li peb Hmoob lawv xam, hnub zwj thaj los yog hnub tim 7 lub 12 hlis los mus txog hnub tim 5 lub 1 hlis. Qhov no txhais tau hais tias yog nyob rau ncua sij hawm uas yog nas lub hli na. Tiam sis nyob rau cov hli Amelikas lawv siv mas nws yog nyob rau December 7 mus txog rau January 5. Tiam sis nyob rau cov hli uas haiv neeg Thaib lawv siv mas yog zwj thaj 7 Thas Vas Khum mus txog rau zwj thaj 5 Mas Kas Las Khum. Ho hais txog tus zoo ob ntawm no yog nyuj hli, peb yuav saib seb nws yog lub sij hawm twg txog rau sij hawm twg. Xws li peb pom nyob rau kem ntawm no, xws li peb Hmoob lawv siv lawv hais tias nyob rau hnub tim 5 lub 1 hlis mus txog rau hnub tim 4 lub 2 hlis. Lub ncua sij hawm no nws yog nyuj lub hli na. Xws li haiv neeg Amelikas lawv, lawv yuav hais tias yog January 5 mus txog February 4. Thaib lawv yuav xam hais tias hnub tim 5 Mas Kas Las Khum mus txog rau 4 Kus Phas Phas. Tus zoo peb ntawm no yog tsov hli. Peb Hmoob lawv yuav xam tias nyob rau hnub tim 4 lub 2 hlis mus txog rau hnub tim 6 lub 3 hlis. Qhov no yog nyob rau ncua sij hawm hais tias yog tsov lub hli na ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws. Tiam sis peb muab xam raws li cov hli uas haiv neeg ntiaj teb lawv siv mas nws yuav yog February 4 mus txog rau March 6. Thaib lawv yuav hais tias yog 4 Kus Phas Phas mus txog rau 6 Mis Nas Khum yom. Zoo plaub ntawm no yog luav lub hli. Peb yuav xam nyob rau lub ncua sij hawm hnub tim 6 lub 3 hlis mus txog rau tim 5 lub 4 hlis. Yog nyob rau cov hli ntiaj teb haiv neeg Amelikas los yog haiv neeg Thaib Dawb lawv siv, lawv yuav hu tias March 6 mus txog rau April 5 yom. Tus zoo tsib ntawm no yog zaj lub hli yom. Zaj lub hli lawv yuav xam nyob rau hnub tim 5 lub 4 hlis mus txog rau hnub tim 5 lub 5 hlis. Amelikas lawv yuav hais tias April 5 mus txog rau May 5. Haiv neeg Thaib yuav yog lub hli Mes Xas Yus, zwj thaj 5 mus txog rau Phwj Xab Phas Khum, zwj thaj 5. Cov ncua sij hawm no nws yog zaj lub hli. Li ntawd tus txuas ntxiv los yog nab hli. Nab hli yuav yog hnub tim 5 lub 5 hlis mus txog rau hnub tim 6 lub 6 hlis, los yog nyob rau lub hli May, zwj thaj 5 mus txog rau June, zwj thaj 6, los yog Thaib lawv hu hais tias Phwj Xab Phas Khum, zwj thaj 5 mus txog rau Mis Thu Nas Yus, zwj thaj 6. Qhov no yog lub ncua sij hawm hais tias yog nab lub hli. Ntxiv los mus yog tus zoo xya, yog nees hli. Nees hli lawv yuav xam nyob rau lub ncua sij hawm zwj thaj 6 lub 6 hlis mus txog rau zwj thaj 7 lub 7 hlis. Amelikas lawv yuav hais tias yog June, hnub tim 6 mus txog rau July hnub tim 7. Haiv neeg Thaib lawv yuav hais tias zwj thaj 6 Mis Thu Nas Yus mus txog rau zwj thaj 7 Kas Las Kas Das Khum. Tus zoo yim yog tshis lub hli. Tshis lub hli lawv yuav xam nyob rau hnub tim 7 lub 7 hlis mus txog rau hnub tim 7 lub 8 hlis, los yog nyob rau July, los yog nyob rau July 7, August 7, los yog hnub tim 7 Kas Las Kas Das Khum mus txog rau hnub tim 7 Xees Has Khum. Tus ntxiv los yog tus zoo cuaj yog liab hli, yuav xam nyob rau lub ncua sij hawm hnub tim 7 lub 8 hlis mus txog rau hnub tim 8 lub 9 hlis, los yog August 7 mus txog rau September 8, los yog 7 Xees Has Khum mus txog rau 8 Kas Yas Yus. Tus zoo kaum yog qaib hli, yuav xam nyob rau lub ncua sij hawm hnub tim 8 lub 9 hlis mus txog rau hnub tim 8 lub 10 hlis, los yog September 8 mus txog rau October 8, los yog hnub tim 8 Kas Yas mus txog rau hnub tim 8 Tu Las Khum. Qhov no yog qaib lub ncua sij hawm caij nyoog kav hli. Tus zoo 11 yog dev hli. Dev hli yuav xam nyob rau hnub tim 8 lub 10 hli mus txog hnub tim 7 lub 11 hli, los yog October 8 mus txog rau November 7, los yog 8 Tu Las Khum mus txog rau 7 Phwj Xab Tsis Kas Yus. 12 uas yog tus zus kawg npua hli, lawv yuav xam nyob rau hnub tim 7 lub 11 hlis mus txog hnub tim 7 lub 12 hlis, los yog November 7 mus txog rau December 7, los yog nyob rau 7 phub xab tsib kas yuav mus txog rau 7 thaj vas khoom. Qhov no yog cov ncua sij hawm uas yog npua hli. Mas cov caij nyoog 12 yam tsiaj no kav hli mas nws muaj xws li no, nws yuav tsis muaj kev pauv hloov li cas tag nrho na ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws na. Mas peb Hmoob raws li kheev hnov tej niam tej txiv los yog tej laus lawv kheev xam, mas tus xam li cas los kuj muaj. Peb tsis paub hais tias yog qhov twg yog qhov tseeb lawm, tab sis mas nyob rau hauv tej mab suav lawv tau muab teeb tseg rau hauv nruab ntaub nruab ntawv, los yog lawv tau kaw ua ntu zus los tsis paub hais tias ntev npaum li cas, mas tej mab suav luag siv zoo li no. Hais txog 12 yam tsiaj no kav hli nws yuav tsis muaj kev hloov pauv dab tsi tag nrho. Lawv yuav xam li no ua ntu zus, tsis hais yav tag los txog rau niaj hnub no thiab ntau pua xyoo rau tom ntej los lawv yuav xam li no mus tsis tag tsis kawg. Qhov no yog yuav muab tham ua kev kawm rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Yog hais tias tus neeg nws yug los nyob rau ncua sij hawm los yog lub caij nyoog, xws li tus neeg nws yug nyob rau hnub tim 7 lub 12 hlis los mus txog rau hnub tim 5 lub 1 hlis, tus neeg nws yug nyob rau thaj tsam cov caij cov nyoog ntawm no, nws yuav yog yug nyob rau nas lub hli na ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws na. Yog hais tias tus ho yug, piv txwv li hais tias nws yug nyob rau hnub tim 10 lub 1 hlis, mas nws tseem nyob rau ncua sij hawm ntawm hnub tim 5 lub 1 hlis mus txog rau hnub tim 4 lub 2 hlis no, txhais tau tias tus ntawd nws tseem yug nyob rau nyuj hli. Kuj piv txwv hais tias tus ho yug nyob rau hnub tim 15 lub 4 hlis, mas tus neeg no nws kuj tseem yug nyob rau zaj lub hli thiab, vim hais tias nws nyob rau ncua sij hawm hnub tim 5 lub 4 hlis mus txog rau hnub tim 5 lub 5 hlis. Yog li ntawd kev saib peb saib zoo li ntawd no ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob. Tiam sis qhov tseem ceeb tiag tiag yog peb mus saib nyob rau hauv phau calendar los yog phau pov tib thin, lawv yuav qhia tseeb meej hais tias nws zoo li cas. Zaum puav yuav muaj kev txawv txav me me mus mus los los thiab, tiam sis feem ntau ntau cov caij cov nyoog nws yuav qhia tsis dhau ntawm cov kuv tau muab tso rau peb sawv daws tau saib ntawm no. Qhov no kuj tsis paub hais tias peb cov Hmoob tej zaum muaj coob leej ntau tus kuj tau tshawb fawb tau kawm tau paub lawm, tab sis kuv ntseeg tau hais tias muaj coob leej coob tus sawv daws tseem tsis tau paub. Yog li ntawd kuv yuav muab tham rau saum huab saum cua no rau peb tsoom Hmoob sawv daws ho tau paub thiab txhawm ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws tom ntej kom peb yuav paub txog cov caij cov nyoog no, peb yuav xam caij xam nyoog nws thiaj yooj yim rau peb. Xws li kev siv los yog kev saib ntawm 12 yam tsiaj no cov hli los yog 12 yam tsiaj no kav hli, mas kuj zoo ib yam li cov 12 yam tsiaj kav hnub uas cov clip dhau los kuv tau piav rau sawv daws. Xws li luav lub hli no uas yog nws nyob rau ncua caij nyoog yog hnub tim 6 lub 3 hlis mus txog rau hnub tim 5 lub 4 hlis no, luav no nws tsis haum rau tus tsiaj dab tsi txoj koob txoj hmoov. Xws li peb twb tau paub hais tias luav no nws tsis haum nrog qaib txoj koob txoj hmoov. Yog li ntawd, nyob rau luav lub hli no, yog leej twg yug nyob rau qaib xyoo, qaib hli, qaib hnub los yog qaib lub sij hawm, yog peb yuav ua ib yam dab tsi nyob rau luav lub hli no nws yuav yog ib qho tsis zoo tshaj plaws ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws. Kev xam hli los yog saib caij saib nyoog saib hli ntawm 12 yam tsiaj no kav hli nws zoo li ntawd. Tsis tas li ntawd, piv li tus ho yug nyob rau zaj lub hli, xws li nyob rau ncua sij hawm hnub tim 5 lub 4 hlis mus txog rau hnub tim 5 lub 5 hlis, cov yug nyob rau cov ncua sij hawm no, nws yog zaj lub hli. Yog li ntawd cov yug nyob rau zaj lub hli, peb los nkag siab hais tias zaj lub hli no los yog zaj no nws tsis haum rau tus tsiaj twg txoj koob txoj hmoov thiab, xws li zaj tsis haum nrog dev. Yog li ntawd, tus yug nyob rau dev xyoo, dev hli, dev hnub los yog dev lub sij hawm, yog yuav sawv kev mus ib txoj dej num dab tsi tseem ceeb los yog yuav ua ib yam dab tsi nyob rau zaj lub hli no los nws kuj yuav tsis zoo thiab. Yog li ntawd peb yuav tau zam, yog hais tias cov yug nyob rau dev xyoo los yog aub xyoo nws zoo li ntawd. Thaum peb paub lawm hais tias 12 yam tsiaj no nws kav caij nyoog los yog kav hli nws zoo li cas, xws li tam sim no nws yog lub 6 hlis, piv txwv hnub no yog zwj thaj 3 lub 6 hlis, nws tseem nyob rau nab lub hli. Yog li ntawd lub ncua sij hawm nyob rau nab lub hli no, yog nws haum rau tus tsiaj dab tsi txoj koob txoj hmoov tshaj plaws. Xws li peb twb tau paub lawm hais tias yog nyob rau nab hli los yog nab no, mas nws yuav haum rau liab txoj koob txoj hmoov tshaj plaws. Yog li ntawd, yog nyob rau nab lub hli no, yuav yog tus yug nyob rau liab xyoo, mas nws yuav ua ib yam dab tsi nyob rau nab lub hli no yuav yog ib qho zoo tshaj plaws. Piv txwv li tus yug nyob rau liab xyoo liab hli los yog liab hnub los yog liab lub sij hawm ntawd, yog nws yuav ua ib txoj dej txoj num dab tsi tseem ceeb tshaj plaws nyob rau nab lub hli no nws yuav yog ib qho zoo tshaj plaws. Lwm tus tsiaj los zoo ib yam li ntawd thiab tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws. Nej sawv daws ho npaj siab saib daim clip tom ntej no thiab. Kuv tseem yuav ua qhia txog hais tias 12 yam tsiaj noj kav xyoo nws pib thaum lub tsawg hli txog tsawg hli, pub rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau kawm tau paub thiab. Yog li ntawd kuv piav 12 yam tsiaj noj kav hli los tso cia li no xwb, vam thiab cia siab hais tias yuav ua ib qho kev paub me me pub rau peb tsoom Hmoob sawv daws thiab. Foom kom nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam rov sib ntsib dua clip tom ntej.